Un hoya ta keda sumamente importante riba un dia special asina, pero tin cierto hoya cu ta simplemente resalta. Moda, moda. Pa Dia di Mama e buskeda p'un regalo perfecto por cuminsa y caba aki na mes na Toast. Pakico? Or ta trata di hende muher, hoyas y tasnan di cuero, sigur ta un sure hit. Mira esun aki. Y e coleccion di hoyas di Toast ta fenomenal. Si bo ta buscando algo di coleccion di mas nobo, manera bo ta mira e pieza aki, hungando cu cordon di cuero, cu detayenan fantastico y naturalmente e piedreria den diferente color, bo sa cu bo tin un pieza unico cu naturalmente e simbolo di e oso. Otro coleccion fantastico y specialmente pa Dia di Mama ta e coleccion akinan di oro 18. Manera bo mes ta mira, Mama ta skibi riba kada piesa y e ta bin di piesanan grandi, e medayon pa brazaletas naturalmente cu detaye di e mama y e bunita holoshi. Esun aki, fabuloso. Y for di e coleccion aki p'esun di Madre Perla, un coleccion, una beyesa, atrobe cierto piesanan bo ta bisa ta e chunky piecesnan, full basa riba e perla y otro partinan ta esunnan mas chikito, mas fini, atrobe cu e bunita simbolo di oso. Hunga ku e ingredientenan aki i naturalmente ku e layering system ku semper ta funshoná fenomenalmente. I un di e kolekshonnan mas nobo tambe kinan den Toast den Aventura Mall ta esun aki di vermel ku ta silver ku kapa di oro i manera bo mes ta wak su tendensia ta rústiko, bold, chunky pieces, totalmente moderno. Si ta esun ku ta buskando un oloshi, esun aki sigur tambe ta un bunita ku sigur lo ta un tremendo regalo. E mesun kolekshon pa mama bo ta haña tambe den plata. Den e kaso aki ta plata di e mihó kalidat. Atrobe e medayonnan bunita ku e palabra mama riba dje. Bo ta wak e ket ku bo mira awor ei tambe. E ket aki bo por traha bo mesun bunita bracelet, koyar, depende ki bo ke hasi ku e string, bo por hasiel e bo mes. Un detaye fantástiko. I naturalmente pa e hende ku gusta diamante, pa dia di mama pakiko no tira un bista riba esun aki. Una beyesa. Fini, frágil i tambe piesanan ku tin ki mas playful hungando ku e símbolo, tambe den kombinashon ku piedreria den kolor preto, bo por wak bo ponga ku piesanan edgy, frágil, bunita. En todo kaso, diamante sigur di Toast ta un hit.